Kulungka kapani takuk tai bukuk song hano hai lam sogo mukumu TV bo tamni hinke jora kisa sekang norok jotro nugui mano haste bo uram mutai man lai mani no rugai kereng thayo mutai ni je man lai thangmani abnoti kebang ma lukurok no bokrok mihim laijak eba tatal thokai choital abohai mutai ni mungui chau abohai kebang ma kokthai ongkhori tongmani nang tini haino hai norni buskango te kaisa chikon sa mampli tui phai mani ingkha lai thangjak kisa sal kila pitra kamiwo khoroksa bukhukjak Ganga Devi Jamatia nei Baba Garia mutai asai mani Bini nukhungo Baba Garia mutai asai manotui kebang ma social media news channel Facebook WhatsApp YouTube kebang mano viral ngi tongmani abono tini ang srai norok ni buskango khlainai tamni hinke sanani thangke part 1 part 2 hai klai jongo tamni hinke bini guru tongo khoroksa yang Omorpurni Omorpurni golkotha kamiwo botongo kilani pitra kamiwo phiaba omono sanani thangke belaino history kolokma ngi thango eba belaino kolokma kok satai klayo phiaba ang kisa jorani bisingo short ni bisingo ang norno sanai omo ungkha tabuk o mutai manai Ganga Devi Jamatia bo salsa sakhamya ungkha sakhamya ungai oro mutai manai sanani thangke Omorpurni golkatha kamiwo mutai manai mutai ingkha Ganesh bai Mahadev manai bo bisibroi romoi mutai manjak social media ni bisingtei YouTube Facebook je social media ni bisingtei kerengja ya ngai bo tini omo hai viral yang ngi tongo phiaba kebang ma je sakhamya klaijak rugi klaijak bono naino tabusuk jora bo hakino tongo sarai sanani thangke 17 বছর abo hai sarai ni boyos boys kom ni sarai bo khoroksa ma ke matai manjak hingke Ganga Devi Jamatia binora phaika saknaijak ni saknaijak mani ya gulo imang thani Ganga Devi Jamatia nukha bio motai manai Baba Garia motai bin nokhlawa asai nai abno rugi hano hayang bini guru no tabuk to guru songka bo guru no mah nai bini guru karon Jamatia sawi rekha hano hai nini nokhlawo Baba Garia asai nai henmani kokno tei nokha tal nei romoi nasingmang tabuk sak jora tabuk he phai nukjak phake bin nokhlawo kubi no Baba Garia asai kha abono asai mani no tei jeng sukrobai tebo saimanani bagai sing tini chini mukmu TV team thangka o Ganga Devi Jamatia ni guru karan Jamatia ni nukhungo thangai sing tini norok nugui man khana video bo tongo ang tini o Ganga Devi ni guru karan Jamatia bai thangai kok salaimani bobote he kok salaikya jeng sabai sukrobai kok salaikya phiaba norok puito unglak hanai norok puito unglak nei ang tini haino hai tai kaisa kok kotor oro kok bot ma sai phaimani no norok ta baksa tatal hangka baksa bamutai angko mana sai thangka ungmane bagai no abo hake hibi hinjago thangnai lai thanglak salogo abo hai ingkhana abo ni bagai no sini o yasi pasta o pasta buthayo omo khoroksa jeng derakhano tai charta yasi sama haino khoroksa ni bagai tai charjona eba tai khorosani bagai tai onglogo tongnai rabo sajago abo haino jengbo saiman khano nu nukha ang mungkai sagla ka abono tei jeng salaiman yagulo kila pitra kamiwo tongnai Ganga Devi Jamatia je Baba Garia motai asane bo bai salai nei mani bobo okongno saharo tabuk o Ganga Devi ni guru bo karan Jamatia bo okongno sawo motai Baba Garia ni logi wo Trishul bo haino hai asai nai akok bo saka samani yaglo noro puito ungla khne ang haino hai Ganga Devi Jamatia bo no phuni bisingte kringkha phuni bisingte kringmani yaglo bo srai no saka ani guru se sawi tong hanke abo ngai da angyang saimanya ani guru se sawi tong ko bo kubuino ngai bo salja phainai ni saka ga abono tei kobang ma kamni lukurok bo okong no sawi tongo baksa Christian phanose
baksa omo hai kok omo hai rok no nugui kubui no nugui puito khlaibai bisas khlaibai tini Christian phono khlai tongo kabano tino जों kok salayawi गोबां kok sajagino thangka haipano गोबां kok salayawi जों Ganga Devi Jamatia bai funing krengmani je bo bai fununi bijdi salaimani agongno noro kisa khlainani Hingke bai nono sengani musung makhaw masi tabuk jen nung mutai man mani je baba Garia ni nora asai mani abo puila ni simi tam khlai asai abo kisa saga de puila short khlai Bode Boba ang haya angge yang golko thapara yang bro trok ba nakal da withang wi sujak la ha sab noro subjak abo ha sabun noro subjak gai ta ani guru ni lo kala ta osai ni lo na karon ni lo ja aro sujak la ha ke ang bu imang dong nu tong ma ba imang kho bro khang la ha ke bo bu hang hi sha la ha ta sa trai chok dong li ni je sa bu chok dong thai la ha keng han ta nung bobo sek din romoi satrai sogui tongoi khani ni nogo je o baba Garia ase khuni sikang hin da ta bu shu ko ta ba shi na ka sa ro ha ya ang khang ma ni si ke ba hayang ni pai han ke da ti sa trai chok ba la ha ta afroni simi ya sokte nung boba ke saiman kha tini jora bole baba Garia asai sinai eba asai kha nei Boba imang wo sapa ya ha ta imango sapai jagai geneng asai man le baba Garia je asai man le nung nu dano bo asai mani nu ya acha hingke sabo nuk khasakang nuk mani sabo bo to ba sa pai ja ang nai ha ang ba sa nai ha ora ang kan da tong sa di bo na sa khata no imang tei nono imang tei che acha hingke jingbo ha ini social media nuk mani tei jeng kebang ma social media ni bising nunggu singkini nini guru karon Jamatia bai thangai malai kya do thangai malai mani bobo ama haikok no sawo bobo anoro phaikya rugi najaknani najagi imang thani nugui ang bono motai mane ni sairo hakama haikok no sawo nge phia aba haikok samani ya gulo atai kaisa kok no sajak rujoto tong ngabo mutu khlai khurchai negadi tabuk abo Sakha arani je bini songrok sabai jak tongo haino ni arate wisa baba Garia ni logi Trishul ba asai nei nei abole bobo su jorate kupu nono sajak da tong nono nini guru tabu karon Jamatia bo nono sajak da tong nini baba Garia ni logi wo Trishul ba asai nei nei sajak tong go acha hangke ablo nung bobo su jorate puito khlai bisasa ada asai no asaya de asai no asaya ba ang ba puito khai dong ta asai ni hin bo hai bahai rong song nai ko sak bu sagram ma liang to han ta acha nung tabuk tu jortu su puito no khlai tong bini je saga ni baba Garia ba asai nai hini samani baba Garia ba asai kya hangke tabuk bini loge hana hai Trishul ba asai ni samani baba asai ni puito khlai tong tana acha hangke nini khau bobo herawan suk nung bufru rogo asaina bufru rogo phaipino baba Garia haike nung ler no na dati da phaino nung lukurong na abatam no sanam song amba lukurong no ba omo ke ta baba bu asai la ha baba bu asai la ha ba nau ro kisa ma so mo tu ge nau ma do nau ro kisa ma so tang do mo su nu kung do baba no mo wa ping na ze tro ke tong mo su ta so mo su tang ba acha hangke Trishul asai ni Himalaya nung busur ler no dora dono nini khau bobo hewan suk boba ang ba samalia ka acha hangke tabuk nini guru ni oro nung to guru ni songka ba nini guru no sak hamya aba nini sago je rugi ingi tongmani no tei tam sak hamya ngi nung phaimani binaro ang haya ang mani ba si silia tamarong so ka silia ba hai
an nong ni tela ro si ta ko boko agor ke setelan khamani ba ang ba chili ata acha जों तिनि ani ni guru bai thangi salaimani to jotono lukurok nukjak nai tamni hinke ni guru saka simalang mutai nangai tini bo ma haiklai phaimani ni bo samani tongo nipa abo sida si ni no singhor nai mani koksi ang ke ne siata ang ke ang hawoi sung bunai han ta ani guru no ne ni ke bo hai chau ta simalang mutai nang mani hi acha hinke tabuk sanani thangke nini guru karoni oroto Mahadev bai Ganesh tongko heke nini aro ke baba Garia asaimani abo tamo bisas ngai pherlai nangki Ganesh ba Mahadev no bisas khaya eba baba Garia no puitu sawo baba Garia no bisas khaya nini baba Garia thangmani kok acha nang baba Garia no puitu khlai no nini baba Garia abai ka asai ka haisible henge tabuk to nasing laijak जों nini yong o kamini gol kotha kamini bini khukte bkhnai manka ang Christian phano ang puitu khlaikya omo hai je mampli rong nugui omo hai je ongyano ongui thangmani no ba puitu khaikya pheba kilapi tra kamiwo hungke tabuk je nini nukhungo je baba Garia asaimani a jagao hungke Trishul asaya sak bo thangyani samani no tei nini khawa busuk dorote ning kara khawan suka Trishul asai sugnai no hnai ang ma song ma ba asai ni de asai de ba to si silia ka ang ba bo de ani guru khai ro mani ba asai ni sama ba asai ke ni nya hyang ba wa so dong ta ba khawa kala ke wa so kang khata acha hangke ningla bo hai kha khlai tabu khani no mutai kha khani no guru no nang ara that ni no guru ara thangna ro ta nang ni agni no guru ara thangai puja ro khlanya ra nang abo hai ro bo hai tong bo hai ro ba sak bu silia ta abo hai ro kuno saimanya kota no tabu sukjora acha dok ka asuno hambai angke khaponi ta hukte buhuk chong norok khanawi na paikena tamkok salaikya tamo no tei saka karon Jamatia bai salaimani bo norok nugunyo mankhana okong nokok tabok o Ganga Devi shahor mani bo okong nokok borong ni kok kanino mililai tongo eba kathalai tongo phiaba phainai solo angbo sakbai thang nasingjak khaponi ta hukte buhuk chong norok sakbai thang nasindi phainai solo ngei mano boroni puitu tongo phiaba angbo oda angno abo nasingjak noro abai klaino salbrumno kurungi tongri nai tongri angno ni logi tongo omor sini mukmu TV channel bai